Muoz-doic aac, aengx daaih mingh mbatc mbiauz loh. Mbatc mbiauz sopv aqv, bueix mv njormh aqv. Gorngv waac ih hnoi naaiv se Monday oc. Ih hnoi naaiv 禮拜 2, เดือน 9 วันที่ 8 aqv, 2025 aqv. Seix zaangc yiem lungh ndiev naaiv maiv haaix nyungc lorqc, naaiv gengh se ziouc dingc seix zaangc njien-youh nzauh. O mbuo gorx-youz aac, mbuo mangc gaax naaiv, ziouc dingc daaih taux huaav daaih loh. Ong taux mbatc mbiauz nyei dorngx daaih, dorngx dauh nzueic gau, wuom njaaux hlo deix nyei ih ndorm aac. Ga'naaiv duqv mbatc haaix dingh haaix nyangc mv hiuv aqv loh. Mv huaav nor se daaih dingh jienv fatv nyei orqc, mbatc hnangv, mv zuqc nzauh, mv zuqc zoux haaix nyungc lorqc. Ganh gorngv maiv dorngx dingh lotv hnangv. Liuz huaav daaux diuh joux nor gengh se kouv gau, dingh jienv zuqc yangh jauv, hnyamx deix hnyamx nyei mingh. Duqv haih duqv mbiorngz mv hiuv, mv duqv mbiorngz mv hiuv aqv orqc. Naaiv gengh se dingh jienv ndau, yie njiec ndau mingh guaengx liuz mv duqv liuz yaac zoux bienx sie nzuonx aqv. Dorh zuqc diux dangx ni, zoux haaix nyungc ni nor daaih, diuc mborqv hlaax yiem ndiev sie nzengc go nzengc orqc, mingh dorh mv duqv. Naaiv se da'fatv nyei, mingh mbatc mangc gaax. Ndorm nziouv nyei, ih hitv naaiv gaax 6 โมง loh, 6 โมง 12 aqv. Ziux deix fangx bun muoz-doic mangc, ziux dingh naaiv gengh. Mbuo muoz-doic aac, da'naaiv maiv guoqv maah, da'naaiv nziaauc maah. Da'naaiv nziaauc mangc deix naaiv maiv guoqv deic-bung. Ndongc haaix njien-youh hnangv nor, njien-youh ndongc haaix maah. Mangc gaax, naaiv yietc cuotv loh, yietc cuotv ziux buangv jiem-dauh aqv. Jauv yaac ngau ngau nyei mingh aqv. Duqv oix dingh jienv norm dorngx mbatc nzunc mangc gaax hnangv nor. Yaac mv bei, oix dingh haaix mbatc yaac mv hiuv aqv. Mbatc wuov nzeix naaiv maaih, mbatc naaiv nzeix wuov maaih, ziouc dingh naaiv. Gorngv maiv zienx aqv, gengh haiz lorz nyanc lorz hopv naaiv kouv nyei. Mv daaih yaac oix daaih, daaih taux yaac mv duqv, yaac oix nzuonx aqv. Nzuonx mingh yaac maiv nyungc, oix zuqc aengx daaih aqv. Lorz mbuo mangc gaax, ziouc dingh, oix zuqc dingh jienv ndau loh. Taux nyei dorngx mbatc mbiauz, hnoi yie naaiv mbatc duqv nyei oc. Muoz-doic aac, saeng-fongc aac, mv lorz duqv buang meih loh. Lorz duqv buang meih daaih caux yie mbuo mbatc mbiauz aqv. Daaih caux jienv yie daaih mbatc mbiauz, mangc gaax yie mbatc mbiauz huaav naaiv. Siaaux, fu'jueiv mbuo nyei gox mienh naaiv zoux mv cuotv luonx loh, zoux nyungc yaac zoux mv mingh aqv. Nzauh nyei. Kungx m'zing mangc kungx hnyouv hanc hnangv. Hanc baac Buonc njaih nor, bung dangh buonv nor, buonc njaih naaic se nzeix lorqc. Mienh nanv jienv ninh mv nyanc. Zuqc mbuo mv nanv wuov ninh nyanc aqv. Mv camv baac duqv biaa juqv dauh, hnangv hnoi nor duqv gauh donx li daaih nzuonx aqv orqc. Yie mbuo hnamv longc camv lorqc. Longc camv nyei daaih kouv, longc zuqc mv gaux nyanc. Ok, zoux jienv nzunc mangc gaax. Hnangv nor, mv dungx maaih nziaaux nyei aqv, nziaaux hlo haic, buonc nyei huaav bung daaih zoi diux ninh mv mingh. Benx yiem norm dorngx aac. Mbuo mienh wuom faaux duqv hlo hlang diex wuom maaih buangv dingc aqv. Singx Jaang gorngv gau, ziux gau daaih mv duqv orqc, huaav mv nzong jiex maeqc yangh gorngv waac, gorngv gau daaih mv bieqc. Naaiv ninh mbuo zuangx maeqc daaih mingh maaic cuotv Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Korea deic-bung, Gaux^li deic-bung, Faa^lang^setv deic-bung. Deix naaiv jiex maeqc ov, yangh deix naaiv maeqc ov. Jangv haic ov, zuangx daaih maaih nyanc yaac maaih hopv. Se njien-youh jiex naaiv maaih naaiv deic-bung lungh ndiev Meiv Guoqv ziouc dingh maaih naaiv 50 norm latv, norm deic-bung Meiv Guoqv naaiv. Ih zanc ninh gorngv maaih i norm siang-latv, ninh gorngv heuc naaiv 52 norm deic-bung, yiem naaiv deic-bung naaiv, Meiv Guoqv naaiv, maaih 52 norm deic-bung oc. Ninh mbuo benx เจ้าภาพ zoux hlo wuov zanc naaic. Ih zanc naaiv zoux hlo zoux faix yaac bengx hiuv loh, deic-bung waaic jienv daaih aqv. Ziouc dingh seix zaangc lungh ndiev naaiv, mv haih gorngv bun muoz-doic gorx-youz mbuo muangx aqv. Nqa'haav nor gaav zanc siqv naaic, Siem Sen naaiv aengx nyei norm loz Siem Sen oc, norm naaiv 2025, 22 nyei hnangv. Mingh siou diux daaih, jiex norm dorngx zoi, aengx gauh yuonh diqv dien, gauh kuh yiem deix. Maaih deix dorngx ba'laqc mv benx yiem cungv yaac. Baac oix zuqc zoux norm dorngx. Buangh diux aqv. Maiv siau naaiv, yiem maengx deic dongh naaic kouv dingc aqv. Ga'sie nzauh diex mienh aqv. Hiuv loh, gorx-youz aac. Yaac yuoqv yaac juangv yaac mv maaih. Nor ga'naaiv naaiv yaac king-king njang-njang wuov, maiv benx zueiz. Faaux siang-gaeng daaih zoi jienv. Kouv houx. Naaiv yaac maiv benx, borngc lorngc lorngc, orn haaix yaac buatc haic maiv benx nyei. Nzorng dingc maiv nyungc horpc mbuo hnyouv naaiv. Nangh nzung yaac hlo dingc aqv. Nangh nzung hlo mbatc duqv mbiauh dorn. Nangh nzung fai mbatc duqv domh mbiauz. Mv zuqc luic jorm luic siouv yaac haiz juangc juangv nor. Zuqv jienv luic siouv yaac haiz yuoqc yuoqv nor. Mbuo muoz-doic aac, maiv nyungc horpc hnyouv oc. Zueiz jienv naaiv ga'naaiv mbatc mbiorngz gaax. Naaiv yaac hnangv nor, zoi yaac buatc mv go, zoi yaac buatc mv fatv. King haiz mv longx hnyouv deix nyei naaiv. Oix zuqc jaiv nzengc lui, jaiv nzengc houx. Jaiv nzengc lui, jaiv nzengc houx liuz nor, naaiv ga'naaiv naaiv horpc zuqc an jienv ziangx nzunc hmien naaiv oc. An jienv naaiv yie buatc mbiauz nyanc mbuo yie siou aqv. Yie buatc nyanc yie siou aqv nyungc aac. Naaiv yie duqv daaih, gouv dingc. An wuov yaac maiv benx zuiz, an naaiv yaac maiv benx zuiz, mbuo mangc gaax mbuo mienh naaiv. Maiv mbienc ninh mbuo wuov. Mingh maengx zorqv kuv diux daaih ganh zoi jienv mangc gaax naaiv. Ih ndau naaiv daaih biaux biaux wetv wetv nyei zoux gau daaih. Taux hitv daaih mbiauz mv nyanc dangh diux naaiv, mv zeiz, mv zeiz, maiv zeiz, maiv zeiz. Mangc mbiauz nyanc diux loh. Kuv daaih hnangv deix kuv. Aav, naaiv zuqc yienc daaih nyei lui hnangv naaiv. Deix lui naaiv ba'laqc hoz haic, jorm haic. Deix mbiauz yiem nyei mv bei lorqc naaiv. Duqv nyei gaax mbiauz mv bei. Mv benx deix yiem, mv benx deix. Zuov dangh mangc gaax. Mv dungx guangc diux, mv dungx waaic nor, zungv diux mv dungx dangx nor za'haiz. Bun mbuo yaac njien-youh deix hnyouv oc. Zoi jiex mingh diux dangx yaac, zoi jiex mingh kuangx yaac, baeng baeng diux dangx yaac. Nor daaih maiv zeiz aqv. Nziaaux hlo nyei, ih ndorm. Duqv gaax mbiauz naaiv, youz daaih youz zuangx aqv, mv oix mangc deix naaiv. Naaiv, nyei gaax mbiauz naaiv mbiauz. Gaax mbiauz, mbiauz waaic aqv. Hnangv naaic wuom fungc haic hnangv nor, kungx mingh naaic bung hnangv. Naaiv ih ndorm aeqv, Ih ndorm saeng-eix daaih ziux, zoux nangx aqv. Biaux camv dingc ndie nduov mv nyanc diuc. Maaih diuc mv horpc hnyouv. Youz daic youz zuangx. Zoux haaix yaac mv nyanc, zoux haaix yaac mv nyanc. Mingh ตลาด, mingh ตลาด hnangv, mingh mbatc ตลาด hnangv duqv, muoz-doic aac. Deix baac mv duqv liuz mbuo mingh ตลาด. ตลาด naaic haaix nyungc mbiauz yaac maaih nyei. Oix longc nyungc mbiauz mingh mbatc nyungc mbiauz oc. Siaaux loh, waac mbiauz mv duqv mingh lorz nyaanh. Lorz nyaanh mv duqv mingh maaiz mbie maaiz diuv maaiz orv daaih nyanc, zoux njien-youh nyei. Gox aqv. Nyanc hnyouv nyanc aqv, zoux hnyouv zoux aqv, ndouv zinh ndouv aqv. Mv qiemx zaeqv liuz, ok, maiv haaix dauh daaih mborqv mbuo, maiv haaix dauh daaih lorz zaeqv, maiv haaix dauh daaih zoux nyungc njien-youh nyei. Weic laaix zuqc daaih mbuo cuotv seix daaih hngongx liuz yaac ba'neic aqv, hngongx yaac sin daaih maaih hngongx nyei njien-youh, guai maaih guai nyei njien-youh, mv zuqc nzauh, mv zuqc kuonx hnyouv. Daaih hnangv nor nyei oc, mbuo muoz-doic aac, mbuo oix guai yaac mv guai ni, daaih hngongx liuz oc, oix nzueic yaac mv haih nzueic ni, oix lunx yaac mv haih lunx ni, daaih hnangv nor gox jienv mi'aqv oc, waaic jienv mi'aqv. Mbiauz, mbiauz. Nyanc gengh nyanc longx deix bun ninh. My God, jueiz maah, ih hnoi mv yaauc lorqc naaiv, daaih mbatc nqaeqv mbiauz naaiv. Nzuonx aqv, maaih siaaux, maaih siaaux naaiv. Ba'gaa mv nyanc, mbiauz-soqv mv nyanc, kungx nyanc deix mbiauz-baeqc dorn nor naaic. Mbuo mv maaih hnyouv qienh aqv, mbatc naaiv ih hnoi ih hnoi naaiv nzengc aqv, nzengc mbuo zeix aqv, lov muoz-doic aac. Nzuonx duqv, nzuonx biauv mingh lorz orv lorz diuv hopv liuz duqv.